Booms oyunu gerçekten nasıl kazandırır, sıfırdan bütün püf noktaları ele aldığımız videoya sen de hoş geldin. Işık hızında canlarım, en önemli projeleri paylaşan kanalda merhabalar. Bugün bütün püf noktalarını gerçekten hiçbir şey bilmiyormuş gibi sıfırdan ele alarak anlatacağım Booms oyunun. Çünkü çok fazla talep geldi, çok fazla soru geldi. Bugün de bir anket yaptık. Sen istediğin Booms oyunu senin için geldi. Böyle güzel videoların devamının gerçekten gelmesini istiyorsan aşağıdan abone olup zil bildirimini açarsan çok sevinirim. Baştan mantığı ele alıyoruz canlarım. Şimdi görüyorsunuz sağda bir jeton parası var. Bir de solda Booms Token diye bir şey var. Sağdaki jetonların sadece işe yaradığı şey trade'de kullanmak, yani turnuvalarda kullanmak ve seviye almamıza vesile olmak. Başka hiçbir şeye yaramıyor. Yani bu sağdaki paranın herhangi bir maddi değeri yok. Bunu cebimize koyalım. Ne demek sağdaki para mesela? Şurada level 10 diyor mesela. Üstüne tıkladım. Level alırken biz para biriktirdikçe level atlıyoruz. Nasıl mesela? Baştan başladık, seviye 1'iz. Seviye 2 olmak için 10k parayı biriktirirsek seviye 2'ye otomatik atlıyoruz. 50k biriktirirsek 3'e atlıyoruz. Böyle parayı biriktirdikçe oyun parasını seviye atlamamıza sebep oluyor. Başka hiçbir şeye yaramıyor gibi düşünebilirsin oyun parası. Soldaki para da Booms Token demek. Booms Token ne işe yarar? 1000 Booms Token 10 dolar değerinde. O yüzden bizim amacımız asıl oyunda Booms Token kazanmaktır. Ne kadar çok Booms Token kazanırsak o kadar çok bu parayı çevireceğiz. Çevirme kısmını da anlatacağım videonun ileriki kısımlarında. Investing kısmı daha açılmadı. Oyunda aslında bizim yapacağımız basit birkaç tane şey var. Birincisi Rewards diyor, görüyorsunuz ana ekranda. Rewards'a tıkladığım zaman ne diyor? Her gün giriş yaparsan ben sana oyun jetonu veririm diyor. 10. günden itibaren de her gün girdikçe, hiçbir gün atlamadıkça 10 milyon oyun jetonu almaya başlıyorsunuz. Ve bu 10 milyon oyun jetonunu da iyi kullanırsanız, her gün giriş yaparsanız seviye 8'e kadar çok kolay çıkarsınız. Sonra biraz yavaşlar ama yavaş yavaş büyürsünüz. Seviye neden önemli, o kısma da geleceğim. Ve oyunda sol kısımda task var, görüyorsunuz. Task'te de verdiği şu 8 görevi yapmalısınız. Çünkü bu 8 görevi yaparsanız ilk airdrop etkinliği var oyunun. Oyun gerçekten Booms Token dağıtacak. Booms Token demek de daha demin söylediğimiz gibi zaten 1000 Booms Token demek 10 dolara tekabül ediyor. Bunu zaten anlattığım bir videoda çektim, kartlara koydum. Trading kısmına geldiğimizde turnuva mantığını anlatacağım. Turnuva mantıklarını anlattıktan sonra, bu işi çözdükten sonra da para çevirme nasıl oluyor, cüzdanınıza nasıl çekiyorsunuz canlı canlı göstereceğim. Şimdi turnuvaların sistemi şu şekilde. Turnuva sistemini Booms şu şekilde anlattı. Ne demek istiyor? Diyor ki haftanın her günü turnuva var. İlk önce turnuvanın ne zaman olduğunu öğrenelim. Bazı turnuvalar Telegram yıldızı kazandırıyor. Bazı turnuvalarda gerçek Booms Token kazandırıyor. Bizim asıl amacımız Booms Token kazanmak değil mi? İlk önce Booms Token kazanmak istiyorsak ücretsiz bir şekilde girebileceğimiz ve bize yıldız kazandıran turnuvalara girmemiz lazım. Onun da mantığını anlatacağım. Turnuvalar ne zamanmış? Her gün saat işte diyor ki gece 12'de başlıyor. Sabah 6'da, sabah 9'da, 12'de ve 6'da şu kısım ücretsiz turnuvalar. Telegram Stars diyor ya. Solda anlattığım ücretsiz turnuvalar. Saatleri her gün. Token kazandıran turnuvalarda gece 3 ile öğlen 3 demiş her gün. Haftalık büyük turnuvalar var ve çok büyük bir Booms Token havuzu olan turnuvalarda sadece ne diyor? Cuma günleri 4'te ve 7'de. Bizim asıl amacımız zaten haftalık turnuvalara katılmak. Şimdi mantığını baştan anlatıyorum. Saatleri öğrendik, doğru mu? Booms Token kazandıran turnuvalar ortadakiyle sağdakiler. En soldakilerde ücretsiz bir şekilde gizli katılabileceğiniz yıldız turnuvaları. Neden iki çeşit turnuva var? Oraya geliyorum. Her gün ücretsiz turnuvalar var. Biz bunlara niye gireriz? Oyunda yıldız biriktirmek için. Yıldızımızı nereden görüyoruz? Trading'e geldim. Tournament kısmında en üstte kaydırdım, bakın. Şurada 31 yıldızım olduğunu görüyorum en üst kısımda. Ne kadar biriktirdiğimi görüyorum. Neden biz yıldız biriktirmeye çalışırız? Ücretsiz turnuvalara gireriz ki buradan yıldız toplayalım. Yıldız toplarız ki giriş ücreti yıldız olan bize Booms Token kazandıran turnuvalara girelim diye. Başta ne yaptık yani? Ücretsiz turnuvalardan yıldız topladık. Nasıl toplayacağınızı göstereceğim. Sonra da yıldızlarımızı biriktirip giriş ücreti yıldız olan turnuvalara girip Booms Token kazanmak istiyoruz. Çünkü Booms Tokenlerimizi biriktirirsek
Bunu biz işte ton cüzdanımıza atarız, tona çeviririz, sonra dolara çeviririz. Bu şekilde kazanmış oluruz oyundan. Umarım burada mantığı anlamışsınızdır. Burası çok karıştırılıyor. Çok soru geliyor. Çok yavaş yavaş anlatıyorum bu videoda. Başta yıldızları nasıl kazanırız? Oraya gelelim. Ücretsiz turnuvaya girdim. Üstüne tıkladım. Live'de diyorsa zaten şu an canlıdır duruyor. Şu an mesela kaç bin kişi varmış? 64 bin kişi girmiş. 2,5 saat sürecekmiş bu turnuvara. 3 seviye ve üstü turnuvalara girebiliyor. Her zaman söylüyorum. Seviye girişi de önemli. Turnuvaya giriş ücretsiz ve turnuvada bakın girdik. Turnuvanın üstüne tıkladım. Aşağı indirdiğimde turnuvada hangi sıralamayı yaparsam ne kadar yıldız kazanacağımı görüyorum. Yani benim turnuvaya sadece girmem önemli değil. Turnuvada ne sıralama yaparsam kaç yıldız kazanacağımı görebiliyorum. Diyor ki bu turnuvada diyor en kötü 3000'e girmelisin diyor. En kötü 3000'e giremezsen diyor 10 yıldız sana vermem diyor. Yani en kötü 3000'de 1000 ile 3000 arası bitirirsem 10 yıldız kazanacağım bu turnuvadan. 500'de 1000 kişi arasına girersem 20 kazanacağım. Sıralamama göre en sonunda ne kadar yıldız kazanacağım bu turnuvada görüyorum. Burayı da anladık galiba. Yani aşağıdan hangi sıralamada ne kadar kazanacağını görebilirsin. Ne zaman yıldızlar dağıtılıyor? Turnuva bittikten sonra. Mesela turnuvaya join dedim, girdim. Ne zaman bitiyormuş turnuva? 17 dakika sonra. Yani 17 dakika sonra ben hangi sıralamaya girdiysem ona göre yıldızımı bu turnuvadan alacağım. Şimdi turnuvayı ben nasıl oynuyorum? Bütün turnuvalarda aynı mantıktır. Büyük turnuvaya da girseniz, küçük turnuvaya da girseniz hepsinin aynı mantığı vardır. Burada görüyorsunuz yukarıya çıkan ve aşağı inen eğriler var. Bakın bir adımda yukarıya çıktı, bir adımda aşağı indi. Yine aşağı indi, yukarıya çıkıyor, bu şekilde oluyor. Şuraya ne kadar para yatırdığınız önemli değil. Oyun parasıdır bu. Oyun jetonu. İsterseniz yani 5 milyon bile yatırıp girebilirsiniz oyun jetonuyla. Hiç önemli değil burası. Burayı çok karıştırmayın. Oyunda bana 33 hamle hakkı vermiş. Nasıl kullanacağımı da göstereceğim. 33 hamle hakkını ben bir turnuvaya gireceksem tamamen kullanmam gerekiyor. Niye? Daha çok sıralama yapmak için. Daha çok sıralama yaparsam daha çok yıldız kazanırım çünkü. Sıralama ne demek? Sıralamayı da şurada göreceğim ama hiç hamle yapmadığım için göremiyorum. Bir tane hamle yapalım seninle birlikte. Şu an oyunu izliyorum. Ben oyunda mesela genelde taktik olarak kendi taktiğimi ne yaparım? İşte oyun bir düşüşe iner. Şu eğri bir düşüşe indiğini görürüm. Güzel adam akıllı bir düşüşe indiğini görürüm. Sonra çıkmaya başladığı an trade'e basarım. Düşüşe inmesini izledim. Baktım şu an yükseliyor gibi trade'e bastım. Bakın şu an yükselmeye başladı. %100, %200. Pat aşağı indi. Eğer yükselişteyken bir anda biz tekrardan trade'e basmadan aşağı inersek o hamle hakkımız gidiyor. Yani ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? Şu an mesela düşmeye başladı değil mi mesela? Ben şu an rastgele oynuyorum bu arada. Yükselmeye başladı. Trade'e bastım. Aşağıda gördüğünüz gibi %100'den sonra şurası gene yeşil yanıyor. Yani sen buraya yeşil yanarken basarsan kazanıyorsun. Basamazsan şu an benim olduğu gibi 2 tane hamle hakkım boşa gidiyor. Yani 0. %0'dayım şu an. Hiçbir kazancım olmadı. Nasıl kazancım olur? Onu da göstereceğim. Şu an mesela işte düşüşteydi. Biraz yükseliş eğrisine bastım. Kaç oldu? %100. Biraz oynayayım. Hadi bastım diyelim. %160. %160'da kapattım değil mi ben burayı? Bu eğri düşene kadar hamle yaptırmayacak bana. Bu eğri düştükten sonra yeni hamle hakkı verecek bana. Ne kadar yükseleceğini görmüş oluyorum. Şu an muhteşem yükseldi mesela. Rastgele oynadık. Mesela örnek veriyorum şu an binlerde. Ben binlerdeyken kapatsaydım %1000 kazanmıştım bir hamlemde. Şimdi ben ne yaptım? 2 tane hamlem boşa gitti değil mi? Hamleye basma çat diye aşağı indi. O hamlem boşa gitti. Hiçbir kazancım o hamleden olmadı. Ama bir tane hamle yaptım. Ne oldu? %160 kazandırdı değil mi bana bir hamle? Nereden görüyorum bunu? Şurada sıralama diyor görüyorsunuz. 44.000'deyim ya mesela. Üstüne tıkladım. 3 hamlede diyor sen sadece diyor %160 kazanmışsın diyor. Önemli olan 33 hamlede ne kadar kazandın. Adam örnek veriyorum 33 hamle yapmış. Toplamda kaç kazanmış? %56.000 kazanmış. 33 hamlede %56.000 işte ortalamayı siz hesap edin. Ortalama adam 1000 küsür kazanmış, her hamlesinde çok iyi oynamış. Tabi bu oyunda biraz şans faktörü de var, biraz işte mantığını çözmeye çalışmak da var. Artık bunu nasıl derseniz. Turnuvaya tekrar tıkladım. Tekrar gelebiliyorum çıksam bile yanlışlıkla. O hamlelerimi kullanana kadar hakkım var. Ben dediğim gibi genelde böyle iyice bir düşmüşse ve adam akıllı çıkmaya başlıyorsa yapıyorum. Mesela daha hamlemizi güzel kullansak %1000 belki kazanabiliyorduk. Bu hamlelerimin hepsini bitirerek şu turnuva bitene kadar sıralama kasmaya çalışıyorum. Turnuva bittikten sonra en son hangi sıralamadaysam ona göre yıldızımı alıyorum. İşte mesela şu an 44.800'de ama hiç oynamadım diyelim. 13 dakika sonra ben ortalama 45.000'e 46.000'e düşerim gibi düşünebilirsiniz. Ama 33 hamle hakkınızı iyi kullanmazsanız adam akıllı bir sıralamanız olmaz. Bu haberiniz olsun. İşte bir hamle yaptım. İşte ne oldu? Yükselmeye başladı gördüm.
Gidiyor şu an mesela. Hiçbir şey yapmaya da bilirim. %228'de pat düştü. O hamle hakkım boşa gitti. Yani bunu biraz kafayı yorun. Gerçekten kafanın biraz yorulması gereken. Turnuvalar kolay değil. Kolay olduğunu da söylemiyorum. Diyelim ki sıralamada ben üstüne tıkladım turnuvanın, aşağıda işte sıralamaya geldim. Ortalama diyelim ki ben, çünkü mesela adam akıllı oynadığım zaman ortalama 500-1000 arası. Şu en kötü şuraya giriyorum da şuraları zorluyorum. Genelde ilk 500'e girmeye çalışıyorum. Hedefim bu oluyor. Ne yaptım? Örnek veriyorum. 40 yıldızımı bu turnuvadan topladım. Aldım bu turnuvadan. Çünkü bu turnuvaya girdiğiniz zaman bir yarım saatinizi vermeniz lazım. Bir turnuvada kafa yormanız lazım. 33 hamleyi nasıl nerede basacaksınız? Benim gibi şu an rastgele basmayın. Ama kendinizce bir taktik oluşturun. Herkesin kendince bir taktiği vardır. Oynadıkça zaten uzmanlaşırsınız. Trading'den bu şekilde oynadım. Ne yaptım? 40 yıldız aldım. Veya diyelim ki 30 yıldız aldım. Bakın 31 yıldızım var. Ben bu yıldızları nasıl kullanacağım? Ne işe yarayacak? Bakıyorum ne zamanmış? 10 yıldız giriş ücreti var. Ve 75.000 bums kazandıran bir turnuva varmış. Kaç saat sonra? 6 saat sonra. Bu turnuvaya eğer katılırsam aşağı indim, bakıyorum ne yapıyormuşuz? Örnek veriyorum. İşte bu turnuva küçük bir turnuva bu arada. Çok kazançlı bir turnuva değil. İşte ya ilk 100'e bile girseniz 100 bums falan kazanıyorsunuz. Ya bence bu turnuvalara girdiğinizde de çok değmez de kendiniz denemek için girebilirsiniz. Ama asıl bekleyeceğiniz turnuva şu Grand Cup'lar olmalı bence. Her hafta cuma olan. Yani ne yaparsınız? Her hafta Grand Cup 2 tane var değil mi? Giriş ücreti ne kadar? 50 yıldız. Her hafta 100 yıldız biriktirseniz yeter. Ne yaparsınız? Cuma günleri saat 4'teydi. Bir de saat kaçtaydı gösterdim. Saat 7'de diyelim turnuvası var. Ya bu iki turnuvaya katıldığınız mı 100 yıldız masrafınız var. Ücretsiz turnuvalarda haftalık 100 yıldız en üstte görüyorsunuz biriktirirsiniz. Haftalık cuma günleri de büyük turnuvaya girersiniz. Orada şansınızı denersiniz. Ne yaparsınız? Yıldızlarınızı haftalık biriktirdiniz. Ortalama 100 yıldız biriktirseniz yeter. Niye? Haftada sadece 2 tane büyük turnuva vardı cuma günleri. O 100 tane yıldızı biriktirdiniz. 2 tane Grand Cup'a harcarsınız. Giriş yaparsınız. İşte hedefiniz ne olur? Üstüne tıkladım mesela aşağıda. Hedefim ne olmalı? Hedefim ilk 500 olursa eğer, 100 ile 500 arasına girersem turnuvada eğer 1000 token kazanırım. Haftada 2000 token kazansam 20 dolar kar. Olur mu? Olur. Veya 10 dolar olsun. 10 dolar kar. Olur mu? Olur. Aylık 50 dolar 100 dolar en azından toplarsınız. Küçük hedef budur. Yani küçük hedefli bir insan 50 dolar 100 dolar toplamak olur. Cebinize 3-5 bin lira aylık para girer. Hoş mu? Hoş. Ama büyük hedefleriniz olur. Benim mesela birçok oyuncu var. 5-10 kişi var. Günlük sürekli görebiliyorum mesela ben onların ne kadar kazandığını. Yani gerçekten haftalık 300 dolar 500 dolar bandında yapanlar da var mı? Var. Ama onlar tabii bayağı gerçekten bu işe mesai harcayan, oyuna mesai harcayan kişiler. Çok mesai harcamayayım diyorsanız bu olur. Ya ben bunlara da kafamı yormak istemiyorum derseniz tepe gelirsiniz. Şu task'taki 8 görevi bitirirsiniz, en azından airdrop fırsatı yakalarsınız. Bir önceki videoda anlattım. En azından bir airdrop'tan kaç token gelir? Belki 1000 token gelir kişi başı. Bilmiyorum ne kadar düşeceğini. Ama 1000 token 1000 tokendir. 10 dolar 10 dolardır. Ayda bir böyle bir etkinlik olur. Ona gir çık yaparsınız. Bu oyunu böyle de kullanabilirsiniz. Bunlara çok kafanızı yormak istemiyorsanız. Çünkü bunlar ayrıntılı. Kaç videoda mesela anlattık. Birçok kişi hala anlamamış dahi olabilir. Ayrıntılı olduğu için. Wallet kısmına geldim. 2000 tane bumsu görüyorsunuz. 2000 tane bumsu nasıl çevireceğim? Zaten starlarım orada yazıyor. Ne kadar tonun olduğu yazıyor. Aşağıda da gördüğünüz gibi Tom Wallet'ı bağlamışım ben. İşte oradaki yönergeleri tıklayarak bunu çok rahat bağlayabiliyorsunuz. Öyle kolay bir sistem var. 2000 tane bumsum var. Bu bums token'i nasıl dolara çeviririm? Ona geldim. Üstüne tıkladım. Swap kısmındayım Wallet'ın. Bumsum ne kadar vardı yazıyorum işte orada 2000 tane. Yaklaşık 20 dolar, doğru mu? Continue diyorum. Aşağıda kaç ton yaptı? 3.4 ton. Bunu ben swap'a bastığım an direkt tona çevriliyor bums tokenlerim. Zaten hesap etseniz 3.4 tonu hesap edin, neredeyse 20 dolar yapmış oluyor. Aşağıda swap'a basarsam ne oldu? Benim 3.4 ton geldi bunun hesabıma, doğru mu? Şimdi biz bu hesabı cüzdana aktaracağız gelen tonları. Ne yaptık? Wallet'tayız yine. Wallet'ta gördüğünüz gibi 3.4 ton yazıyor. Bu 3.4 tonu ben nasıl aktarıyorum? Üstüne tıkladım. Withdraw yapıyor. Withdraw'a tıkladım. Ne dedi bana işte? Ne kadar göndermek istiyorsun cüzdana dedi. İşte 3.4 ton mu? Küçük bir fee ücreti alacak benden. Continue dedim. Çok küçük 0.03 ton fee ücreti varmış. Send dediğim zaman direkt ben cüzdanıma aktarmış oluyorum canlar bu tonu. Nasıl görüyorum cüzdanda? Oraya anlatayım şimdi. Cüzdanı aktarıp aktarmadığını nereden görüyorum? Tekrar Wallet'a geldim. History diyor burada. History'ye geldim. History'de ne diyor bugün? Saat 11.20'de yapmıştım ben bu işlemi. 3.40 ton
aktardınız diyor. Accomplish diyor. Ben bunu nasıl göreceğim? Telegram cüzdanıma geldim. Ton Space diyor. Oraya geldim. Ton Space'te aşağı indiğimde görüyorum. Bugün ne diyor? 3.4 ton alındı diyor. Ben bunu tabi sabah normal cüzdanıma da aktardım. Ton Space'ten aktarmayı bilmeyenler ne yapacak burada? Alındığını gördünüz burada. Yukarıya geldik. Göndere tıklıyor. Göndere tıkladı. Mesela ne kadar ton coin varmış? Bu kadar varmış. Devam diyor. Gördünüz şurada. Cüzdanınıza bastım. Ne kadar ton varsa aşağıdan göndere basıyorum. Benim bu gönderdiğim kendi normal Telegram cüzdanıma gelmiş oluyor. Gördüğünüz toplam bakiye. Takas yapar, direkt dolara çevirirsiniz. İstiyorsanız borsaya direkt aktarırsınız. İstediğiniz gibi parayı böyle kullanabilirsiniz. Canlı canlı en azından göstermiş oldum aktarma işinde. Aklında bir soru işareti varsa yine aşağı yorumlara yazarsın. Booms'la ilgili çok önemli bir seri yapmış olduk. Umarım bu işten karlı çıkanlar, mantıklı çıkanlar olacaktır. Şu ana kadar olduğum onlarca abonem oldu. Sen neden olmayasın? Birçok kişi diyor ki abi burada hile var, şans var. Şans faktörü tabii ki var. Olmaz olur mu? Benim abonelerim kazanabiliyorsa demek ki sizler de kazanabilirsiniz. Yani kazanabileceğini gördüm. Ben de kaç kez 500'e girdim. Kafam biraz yorduğum zaman. Ama çok uğraşılsa daha iyi sıralamalar yapılır mı? Yapılır. Yapıp yapmamak senin elinde. Ben sadece yöntemi gösteririm. Sen yaparsın ve yapmazsın. Bu senin kararındır. Bir sonraki gerçekten çok faydalı videolarda görüşmek üzere. Aşağı yorumlara Telegram adresimizi sabitledim. Oraya da gelmeyi unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal. Akşam canlı yayındayız.